Esto vendría a ser como la parte 2 de este video, donde debatíamos qué opinaban sobre lo que pasaba con este lavarropas Samsung carga superior y la gran mayoría acertó. El problema era la plaqueta. Así que bueno, ahí me llegó el repuesto y pensaba hacer y mostrarles el proceso de cómo la coloco. Al final del video les voy a mostrar que tanto el capacitor, que estaba dentro de su capacidad, como el motor que giraba para ambos sentidos estaba todo en orden, que algunos habían dudado de eso. Y bueno, no es mucha ciencia, es presentar todo tal cual, es asegurarse de comprar el mismo repuesto, la tapa se saca y se pone muy fácil, es una plaqueta que se presenta de manera muy simple, resta colocar, no te tiene que sobrar nada,